ukuba buyile ecaweni, le cawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, le cawa siyenzele wena. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Umkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Kusemveni kokuba lo mkhonzi ebuya kwiconference yolutsha lwamarhabe amanyanayo. Baba. Kuphambi kokuba lo mkhonzi aye kwiconference yolutsha lwamarhabe amanyanayo. Ukuba ukhona ngeli xesha sirekhoda ngalo ukwecala lokugqibela. Uba ke uyibukele le nto ngecawa ngentsimbi yesihlanu kusemveni kokuba ebuyile lo mkhonzi. Baba complicated. Emveni ke kokuba ubuyile bawo inoba uhambe kakuhle. Uba ukabuyi ke bawo uhambe kakuhle. Bawuthi sibenye ngexesha. Bazalwane, masithabathe ithuba sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke nisibukele nikuzo. Sibulise kubantu abasimameleyo kwiindawo zonke enisimamelele kuzo. Siyanamkela kwicawa yabantu abangacawiyo ngemini yangecawa emveni kweconference enkulu yamarhabe. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nomntu osuke enkomfeni. Bawo mandithathe ithuba ke ndibulise kuye wonke umntu osibukeleyo ngelihle lomvukeli wethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo igama lam ke ndingu-Anele lo wakamnguni ke. Masithembe ukuthi abantu bazohamba nathi kude kuyofikelela xesha lokuphuma kwethu icawa yabantu abangacawiyo. Ewe bawo, sibulele kakhulu. Sithembe into yoba bachazela abantu basenkomfeni into yoba ze basibukele bawo. Molweni bantu basenkomfeni. Sivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawo wethu osezulwini, Yisewe Nkosi yethu enguYesu Kristu, sisondela phambi kobuso bakho Thixo wethu oyingcwele ngalentlwa sisithi siyazithoba kunjalo nje sicela into yokuba usiboleke indlebe, ngoba Thixo siza kuqala le nkonzo icawa yabantu abangacawiyo. Sinomnqweno ke Thixo xa siyiqalayo siyiqale ukunye nathi. Yiloo nto sithi xa siqalayo Thixo wethu sizithoba phambi kobuso bakho sisithi yehla ukweliphezulu izulu uzokuhlala kunye naba bantu. Ngamanye amaxesha ke Thixo siye sicinge into yokuba asifanelekanga into yokuba singamanyelwa nguwe, ngenxa yokuba Thixo sizazi Thixo nokugqwithiza kwethu endleleni Thixo wethu oyingcwele, na ngenxa yokuba singagqibelelanga njengabantu Thixo wethu oyingcwele. Siyona Thixo, siyona sicinga, siyona Thixo sisenza, siyona Thixo sithetha. Ngoko sithi sakwazi ezo nto Thixo sicinga into yokuba asifanelanga ukusondela phambi kobuso bakho Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo sisondela kuwe sisazi into yokuba inceba yakho ingonaphakade Thixo wethu oyingcwele. Sisondela kuwe sinethemba lalo nceba Thixo wethu oyingcwele, ngoba inceba yakho Thixo siyibonile Thixo imihla namalanga isihla phezu kwentloko zethu Thixo wethu oyingcwele. Sithi sakuzijonga
Thixo wethu onamandla, sijonge apho usuka khona kunye nathi. Thixo wethu oyingcwele, sizijonge izinto noxa sizidela nje ngeli xesha. Thixo wethu oyingcwele, sijonge izinto esinazo Thixo. Sithi sakuguquka sijonge abantwana singabo Thixo wethu ngexesha sikhula, siqonde into yokuba ezinye zezinto bekumele ukuba bekusebenza ingqiqo yethu singabi nazo Thixo wethu oyingcwele, ngoba imeko ibingavumi Thixo, kodwa ngenxa yenceba yakho Thixo sinezinto esizaziyo, sinezinto esikwazi ukuziphatha Thixo wethu singazange sazicinga into yokuba singakwazi ukuziphatha Thixo wethu oyingcwele. Side sibe nento Thixo yokuba xa sijonga kwa ubuxhakaxhaka Thixo esibusebenzisayo ukwenza le nkonzo Thixo wethu, ukuba besingamakhwenkwe amancinci Thixo wethu acinga ukwenza le nto, sabe sakuthi sakujonga emva Thixo siyibone into yokuba asiyonto ifanele thina leyo, kodwa Thixo sithi xa sijonga ngoku sibone into yokuba inceba yakho isinike izinto ezingasifaneliyo Thixo wethu oyingcwele. Kodwa wena Thixo umhla nezolo Thixo, yiloo nto sisondela kuwe, ngoba Thixo asazi Thixo into yokuba inceba yakho izawusithatha isibeke phi Thixo wethu onamandla. Thixo sineminqweno nangoku Thixo wethu oyingcwele, kodwa ingqondo yethu Thixo xa ijonga Thixo imeko esikuyo ayikwazi ukuvuma Thixo into yokuba singafikelela kuloo minqweno Thixo wethu oyingcwele, ngoba ingangathi nangoku asifanelekanga Thixo wethu onamandla. Sithi sakujonga sithi amandla ethu Thixo wethu awanakusibeka kwezo ndawo, kodwa Thixo sicela inceba yakho Thixo wethu oyingcwele. Uthi wakubona iminqweno Thixo wethu uvula indlela Thixo wethu, ngokuba izinto siyibonile Thixo wethu into yokuba xa sicinga into yokuba indlela siza kuyivula ngokwethu Thixo ayizokuvuleka Thixo wethu oyingcwele, kodwa wena uvula indlela kwiindawo ezingavulekiyo Thixo wethu oyingcwele. Wena Thixo ufaka abantu Thixo kwiindawo eziphezulu ekubeni bokuba bejongelwe phantsi ngabantu Thixo wethu oyingcwele. Wena Thixo wenza abantu abebezizinto zokuhlekisa Thixo, abona abantu bahlonitshiweyo Thixo wethu oyingcwele, ngoba inceba yakho Thixo ingonaphakade Thixo. Sehlisele inceba yakho, sicela yona ke Thixo nangalo mzuzu Thixo wethu xa siza kuncokola nabantu bakho Thixo, usiphe Thixo ubuciko bakho Thixo into yokuba ilizwi eliza kubekwa namhlanje Thixo uvakale wena Thixo wethu. Sikuthembile ke Thixo into yokuba Thixo kwakubaleka ubuciko emlonyeni wethu, kwakusuko bethu Thixo wethu kuzawungenelela wena Thixo. Kunjalo nje loo nto besiza kuyithetha iphucuke nangakumbi Thixo wethu oyingcwele, ngoba wena Thixo xa kungenelele wena Thixo izinto ziyaguquka. Sikuthembile ke wena nangoku nangonaphakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mandiphathwe ngokungcwele igama lakho, ubungcwele bakho mabufike endaweni yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusikwe namhlanje
ubekho kuye uyise kuye uyesu Bawo ke masamkele abantu abasandula ukusijoyina. Ewe bawo. Sithi namkelekile bazalwane, nifika le nkonzo sisanda kuyivula ngomthandazo. Ewe. Ngethemba into yokuba nani xa ningenayo ningena kwakunye noThixo xa besimcela into yokuba makabe khona apha. Ke bazalwane, siyabona into yokuba abantu abaqhubeki nonikela bawo. Abantu abanikeli. Sicela ke into yokuba uba ubukele apha kwicawa yabantu abangacawiyo, xa ujonga apha ezantsi kukho iqhosha elibhalwe subscribe. Uba kuwe kubhalwe subscribe, sicela ucofe usubscribe lowa. Kodwa ke uba kubhalwe subscribed, uyeke, siyabulela kuwe enkosi. Ba ke kudi phaa ekugqibeleni sicela usubscribe, sicela lo mnikelo bazalwane, ngoba so uwenzile umsebenzi onzima wokuba ungene apha ngedata yakho. Bawo, ukucela kwakho bawo kwenziwa ngutishara wesilungu. Subscribe bawo. Ngoko ke umnikelo nje onowenza ke ba wena so-subscribe-ile, sicela ucofe ushare, sicela ucofe ulike, uzukhomente phaa comment section. Abantu bathule, simva u-amen. Ukuve abazalwane xa besithi hayi amen. Hayi amen. Cofani u-amen, bhalani phaa. Nomntu ubhale u-amen okanye athi haleluya. Siyamthanda u-amen. Hayi Nkosi yam. Bawo sizayo emazweni bawo, abantu basilinde phi. Phambi siye emazweni sicela nenze nalaa nkonzo yomlomo bawo. Umlomo bawo. Umlomo. Xa uhambe endleleni uncokola nomntu, ingakumbi xa kuvele kufike into yecawa phakathi, uthi into yokuba ikhona icawa yabantu bangacawiyo. Umntu abantu bangayenzi into yokuba bacinga into yokuba uThixo usesakhiweni kuphela. Khona icawa yabantu abangacawiyo. Ngecawa ngentsimbi yesihlanu iba ngulo mzalwane ngamanye amaxesha ehamba nam ke ngamanye amaxesha ndihamba naye. Bawo kusahamba unjalo bawo. Sicela ke abantu basilinde kule ncwadi, uhambo lwakho bawo, basilinde kule ncwadi kaNehemiya. Okay. Funeka ukhe uphoze kancinci xa uzobiza uNehemiya. uNehemiya bawo. Ungazibhaqa sowuthi Jeremiya. Basilinde kule ncwadi kaNehemiya, isahluko sesiya sesibini nevesi leya yesibini, Nehemiya chapter 2 verse 2. Emva kwale ngoma ke. kwale ngoma.
Masifumane ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi kaNehemiya. Ngesahluko sesibini, sisiya kwivesi yesibini, phantsi kwesihloko esithi uNehemiya uya eYerusalem ngemvume ka-Artashasta azehlole indonga. Nehemiya chapter 2, sisiya kwivesi 2, phantsi kwesihloko. uNehemiya uya eYerusalem ngemvume ka-Artashasta azihlole indonga. Ifundeka ngolu hlobo. Kwathi ngenyanga enguNisani, ngomnyaka wama-20 ka-Artashasta ukumkani, yabakho iwayini phambi kwakhe. Ndayithabatha iwayini leyo, ndayinika ukumkani. Ke ndibe ndingazanga ndibonakale ndithe khunubembe phambi kwakhe. Wathi ukumkani kum, kungani na ubuso bakho bube nje, ukuba bubi, ungafi nje? Le nto bububi bentliziyo, asinto yimbi. Ndoyika ke kakhulu ndathi kukumkani, ukumkani makadle ubomi ngonaphakade. Ibungathini na ukuba ubuso bam bungabi bubi, ulinxiwa nje umzi lowa, indawo yamangcwaba obawo, amasango awo etshiswe ngumlilo. Wathi ukumkani kum, ufuna ntoni ke? Ndathandaza ke kuThixo wamazulu ndathi kukumkani, ukuba kuthe kwalunga kukumkani, ukuba umkhonzi lo uthe walungisa phambi kwakho, ungandithuma kwaYuda, kuwo umzi wamangcwaba obawo, ndiwakhe. Wathi ukumkani, ukumkanikazi ehleli ngasecaleni lakhe, uhambo lwakho loba luxesha elingakanani na? Ubuya nini na? Kwalunga ke kukumkani ukundithuma, ndakuba ndimmisele ixesha. Ndathi kukumkani, ukuba kuthe kwalunga kukumkani, mandinike incwadi eya kumabamba aphesheya komlambo, andiyeki ndidlule ndide ndiye kufika kwaYuda. Elilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe bawo. Bawo, mandibulise koomama, ootata, oobhuti, oosisi, nakundangandini, nakuye wonke umntu osimameleyo, osibukeleyo ngelihle lomvukeli wethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Kungani na ukuba ubuso bakho ubenje? Ew, Nkosi yam. uNehemiya usibalisela ngale ndlela yakhe. Ngoku sibona sikule ndawo kuye uNehemiya enobuso obubi. Kodwa kusemvini okuba Nkosi yam. lo mzalwane evile iindaba zokuba iindonga zeYerusalema Nkosi yam. namasango aseYerusalem adilikile Nkosi yam. kwaye amasango atshile. Wathandaza ke wazila wasitsho nesijwili ebongoza ukuba uThixo aveze icebo. Ewe bawo. Hlala lo mzalwane
iinyanga ezine Mhm. kungekho nto ivelayo. Fika phambi kokumkani, Awu Nkosi yami. afike ubuso bakhe buchaza into engaphakathi. Awu. Ukuba usebenza ngabantu, Mhm. ukuba usedesikeni uzawunceda abantu, kuthiwa xa ungena kulaa geyithi shiya iingxaki zakho Mhm. egeyithini, Egeyithini. phinde xa uphuma uziphuthume. Nkosi yami. Kumkani ke kwakukho laa nto okanye kukho laa nto kuthiwa ikhastoma Mhm. soloko Ilungile. lirayithi. Mhm. Ukuba unguweyitha funeka uncumile Ewe bawo. nangoku izinto zakokwenu, nangoku izinto zakho zingakuhambeli kakuhle. Awu Nkosi yami. Nehemiya naye utsho ngokwakhe uthi ukumkani lo Mhm. zange Mhm. andibone ndinobuso obubi. uNehemiya wayengumngcamli wewayini, Awu Nkosi yami. wayengumngcamli wokudla. Loo nto ithi ukuze ukudla kufikelele kukumkani Mhm. kufuneka kuqale kungcamlwe ngulo mfo. Ukuba kuyabulala, Mhm. kubulale yena kuqala. So uNehemiya wayengumntu osondeleyo kukumkani. Awu Nkosi yami. Xana ke unobuso obusangeneyo, Mhm. ngoba kwakuthatha ukuthi ukumkani uzisa ulonwabo Ewe bawo. ebantwini. Awu Nkosi yami. Kwakuthathwa ukuthi bonke abantu Mhm. abaseceleni kokumkani fanele ukuthi bonwabile. Ewe bawo. Ukumkani ke xa eziselwa ukudla Nkosi yami. kufuneka uze uncumile, Mhm. uzamile ke lokumzalwane ukungayibonakalisi Ewe bawo. imeko ahamba nayo. Iinyanga zaqengqeleka, Awu Nkosi yami. iintsuku zaqengqeleka, iveki zaqengqeleka, kodwa likhona ixesha, ukhona nomzuzu apho uthi ithi ngxaki ndim lona, Ewe bawo. uthi ndiqhela ukwenza lihlobo abantu bangayiboni loo nto. Uthi nothi namhlanje Nkosi yami. awuzulunga ngxaki, ithi ngxaki uqhela ukutsho ulungelwe. Nkosi yami. Ndilapha phambi kobuso bakho ndijonge udala undibetha ngoyaba. Ewe Nkosi yami. Lo mzalwane ke ufikelwe yiloo nto yokuthi ngoku ingxaki yakhe
iphumele ngaphandle. Ewe bawo. Ngoba singazama ngandlela zonke. Singazama bazalwane ngandlela zonke ukuthi ingxaki zethu sizithandazele kuThixo. Hey Nkosi yami. Sizibeke phambi koThixo. Kodwa kukhapha ixesha ingxaki. Ewe bawo. Iza kufuna ukungundanisela. Ewe Nkosi yami. Bantwana bahle bedinga into ke endichwechwela kuyo yile. Ewe bawo. uNehemiya ebethandazela ukuthi inhliziyo kakumkani ilungiswe ukuba amkhulule ayokulungisa amangcwaba akowabo. Hey Nkosi yami. Kodwa ngoku emveni bana yenzekile lonto engqondweni yakhe uyayazi ukuthi umhlawumbi ukumkani kuba embona enobuso obusangeneyo. Ewe bawo. Angathi makabulawe okanye ikhona into amfihlela yona. Ewe Nkosi yami. Isigwebo sayo ukuthi makabulawe. Hey Nkosi yami. Kodwa athi xa ephendula lo mzalwane aphendule ngendlela ephucukileyo. Bantwana bahle bedinga ikhona ixesha apho sithandaza khona okanye bantwana bahle bedinga sumcelayo uThixo ukubana athi asincede kwingxaki esijongene nazo. Kodwa xa livela ithuba singakwazi ukulibona thina. Kodwa lo mzalwane yena xa livela elithuba bantwana bahle bedinga ukuthi bantwana bahle bedinga uloyiko luzama umhlawumbi ingangathi liyamgubungela. Ngoba uyayazi indlela abantu abathi abangakwazi ukuthobela imithetho kakumkani benziwe yona. Bantwana bahle bedinga ithi ke iBhayibhile wathandaza okanye uthi uNehemiya xa esibalisela wathandaza kancinane. Ithi kanto bana bahle bedinga umhlawumbi umthandazo wakhe zange kabe nayo no-amen. Bana bahle bedinga umhlawumbi wathi Thixo ndinike ubulumko bokujongana nale meko. Bana bahle bedinga umhlawumbi nathi kwindawo bana bahle bedinga selivelile ikroba lokubana imithandazo yethu iphenduleke. Bana bahle bedinga obana sisuke sibe nenhliziyo eziphakamileyo. Sisuke bazalwane sisigwagwise. Bana bahle bedinga sisuke singayazi ukubana masithini. Kodwa uNehemiya yena wayazi ukubana ebecelile uThixo phezulu. uThixo ova imithandazo yethu wakwazi ukubuyela kuye. Into endizama ukuyithetha bazalwane likhona ixesha lokubana bana bahle bedinga ukuthi izinto esizithandazelayo bana bahle bedinga singezi kakuhle. Bana bahle bedinga okanye singezi ngendlela esithanda ngayo nesinqwenela ukuthi ingeza ngayo isuke ize kakubi ibe ngangathi ubomi bethu buzawunqumlwa. Bana bahle bedinga kodwa kufuneka sithathe umzuzwana phambana senze into. Bana bahle bedinga sibuyele kuThixo ngoba iminqweno yethu bana bahle bedinga ukuze iphumelele ayiphumeleli ukubana senza kakuhle kuThixo kodwa iphumelela ngenceba yakhe. Hey Nkosi yami. Nceba kaThixo. Lo mzalwane uthi apha emveni bana elinde inyanga ezine. Ewe Nkosi yami. Thina sithandaza namhlanje. Impendulo zethu sicinga bana ziza kuvela ngoku. Sithandaza ngoku sicinga bana xa sijika okanye sigqiba ukuthi amen imithandazo yethu iza kuphenduleka ngoku. Kodwa lo mzalwane walinda bantwana bahle bedinga walinda
elinda eseva ukumkani ngoncumo abantwana bakhe bedinga apha andule apho kanye walinda uThixo andule ukuthi uThixo amnike icebo abantwana bakhe bedinga umhlambi icebo izawuba ngathi ukujingiswa kwakho emlilweni abantwana bakhe bedinga umhlambi icebo likaThixo lizawuba ngathi urhaqwa ngamanzi abantwana bakhe bedinga umhlambi icebo izawuba ngathi usathana uphefumulela endlebeni yakho abantu bakhe badinga izaba ngathi usathana ukubeka idolo esifubeni abantu bakhe badinga kodwa kufuneka uthathe xa uzothatha okanye xa ufuna ukuphendula ubuyumva uthandaze kuThixo. Hey bawo, uthandaze kuThixo. Funa noba ungayifihli imeko yakho, hey kodwa uThixo xa isisombululo siza kuvela qale abantu babone ukuthi lo muntu khona unxunguphele qala kwenzela ukuthi uThixo azokuphendula umthandazo wakho. Mhlambi ingxaki yakho ingekabonakali okanye ingekabonakali ebusweni akazukunceda uThixo wangeke uThixo wezuka uThixo wembeko angasikelela ngoku kude kube sephakadini. Amen. Amen.
kunenehemiya baba. Wathi ukumkani kum, kungani na ukuba ubuso bakho bubenje ukuba bubi? Ungafi nje. Le nto bububi bentliziyo asinto yimbi. Bawo, ndithi xa mamele le vesi Baba. kubonakala into yokuba ubudlelwane bukakumkani kwakunye noNehemiya, sele uNehemiya lo ezisicaka nje kukumkani, kodwa ubudlelwane babo bubudlelwane obuhle. Mhlawumbi singatsho nokuba aba bantu ingathi bayavana aba, Ewe Nkosi yami. ngoba uyaziqonda uNehemiya into yokuba ngale mina athetha ngayo wayengekho mhle emphefumulweni, kodwa ndiqinisekile ngenxa yomsebenzi wayengayiqondi into yokuba akekho mhle nasebusweni. Awu Nkosi yami. Ithatha abantu abavanayo Nkosi yami. ukuqaphela ukujika kobuso komnye umntu, kanye ithatha abantu abazanayo, okanye ithatha umntu okhathalayo ukuqaphela ukujika kobuso. Awu Nkosi yami. Ngoba maninzi amathuba abantu bekhubeka zizinto ezenziwa ngabantu, kodwa abantu abangakhathaliyo abaziboni izenzo zabo, izinto ezizenzayo kwabanye abantu, Awu Nkosi yami. ngoba abakhathali. Bakhathana. Yiloo nto ndisithi mhlawumbi ubudlelwane bukakumkani kwakunye noNehemiya ubudlelwane obuhle obu, ngoba ukumkani lo ingangathi uyasikhathalela isicaka esi sakhe. Bakho ke abantu abenziwa izicaka, Awu Nkosi yami. kungakhathalwa nokuba umsebenzi bawenza benjani entliziyweni, Entliziyweni. kodwa umsebenzi wona mawuqhubeke. Ukumkani udathi obububi ayibobubi bungasuki entliziyweni, obububi buchaphazela intliziyo. Ayikho enye into, akakwazi umntu ukuthi ndimqhelile ajike abe mbi ngale Awu, ndlela, Nkosi. ngoba ukumkani ingangathi uyayazi intliziyo kaNehemiya. Ngoko mhlawumbi ithi le nto abantu sihlala kunye nabo ingaba bakhathala kangakanani na bona. Awu Nkosi yami. Abantu esisondela kubo mfo kaMnguni kwakujika ubuso, ingaba bayayibona na loo nto? Awu Nkosi yami. Ngoba abantu bayakwazi ukuthi mna ndiyinkokheli, kunjalo nje ndayibizelwa le nto yokuba ndibe yinkokheli, bantwana bahle bakaThixo, kodwa apha ukumkani lo ungukumkani kuNehemiya, bantwana bahle bakaThixo,
unalo lonke ilungelo longamkhathaleli, kodwa uthatha ubukokeli abuse ngaphambili, abuze into yokuba kutheni ubuso bakho bunje. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ngoku sihlala nabantu abasikhokelayo fokwamnguni, abangaboni nendlela abantu abaphantsi kwakhe abaphila ngayo. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba umsebenzi kumele uqhubeke, bantwana bahle bakaThixo, bafa abantu bengaphakathi, umntu okhokeleyo abe khona. Bantwana bahle bakaThixo, othuke sele kuphuhlile yonke into. Bantwana bahle bakaThixo, sele abantu befuna ukubulalana ngaphakathi emnqobeni. Bantwana bahle bakaThixo, abengona othukayo, kodwa ubuso bujike phambi kwakhe, akayibona yena loo nto, kodwa uthi ukhokela abantu. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi xa sikhokele okanye mhlawumbi xa umntu eyinkokheli, kubalulekile abujonge ubuso babantu ahamba phambi kwakhe. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kuzawumoshakala abantu ngezinye izinto ngenxa yokuba isihlalo okuso siyoyikeka okanye sihloniphekile. Abantu abafuni ukuphathela ingxaki zabo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa wena njengomntu ohamba phambi kwabantu kumele ubuso ububone into yokuba buthini. Ayizizo zonke izinto ozozixelelwa ngabantu, ngoba abantu abafuna ukukuxakekisa, bayayazi nomthwalo osemagxeni akho. Bantwana bahle bakaThixo, abantu bayayazi nezinto ezikumeleyo, ngoba mhlawumbi ngamanye amaxesha wonyulwe kwangabo. Bantwana bahle bakaThixo, nqeni into yokuba athathe izinto zasemzini akhe azizise kuwe, azizise zonke. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa wena njengomntu ohamba phambi kwabantu okanye okhokele abantu kumele ububone ubuso. Bantwana bahle bakaThixo, into yokuba ikhona into ejikayo lingekapheli ixesha, ngoba senokwenzeka mfokamnguni ukuba ukumkane bengayiboni le nto. Bantwana bahle bakaThixo, bekuzawufika mhlawumbi njengoba ubusithi ngumncamli lo wewayini. Bantwana bahle bakaThixo, ebezawungcamla nje angayihoyi. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba ububi bentliziyo bungangavi nobukraka bewayini, igqithe iwayini iye kokumkani. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba itheyistwe ngumntu ongekho kule nto, inhliziyo yakhe ikwenye indawo. Bantwana bahle bakaThixo, igqithe ifike imbi wine kukumkani, aze ukumkani axabane nabenzi bewayini. Bantwana bahle bakaThixo, abalibele izinto ezifakwayo ezibalulekileyo. Bantwana bahle, ngenxa yokuba umncamli wewayini inhliziyo yakhe ibingelapha, kodwa ukumkani wabona ubuso, into yokuba izawumoshakala ubudlelwane bethu. Ukulunga kwewayini nokumoshakala kokutya akuzukubonakala, okanye umsebenzi awuzukuqhubeka kakuhle, ngoba umntu osebenzayo akekho apha. Xa umntu umkhathalele fokamnguni, yabazi ubuso bakhe. Xa umntu umazi, kunjalo nje uhamba naye ixesha elide, uyamazi ubuso bakhe. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko kwaguquka ubuso, umntu angajongeki. Bantwana bahle bakaThixo, ukuthi ikhona into engaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba izinto ziqala zisebenze ngaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, izinto ziqala ibe ngangathi umntu andizuyihoya mani le nto, ngoba ayizundinceda nganto. Bantwana bahle bakaThixo, iye imane ivuleka. Bantwana bahle bakaThixo, iye imane imhlukumeza ngaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, ithi xa selidubula ebusweni, mhlawumbi seyilixesha elide. Bantwana bahle bakaThixo, uba awukhathali uzawuthi le nto incinci, kodwa lo mntu kudala imhlupha. Mhlawumbi seyizinyanga ezininzi le nto lo mntu emhlupha. Xa ivela ebusweni, bantwana bahle bakaThixo, kusenokwenzeka kuvela into yeminyaka, wena uyithathe le nto ngangangathi yinto encinci. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi namhlanje sifundiswe into yokuba abantu kwakuvela izinto ezibatya ngaphakathi, kuyadingeka into yokuba simamele.
abantu abasathethi mfo kaMnguni ngenxa yokuba uthi umntu akuyikhupha le nto imhlayo ngaphakathi. Abantu bayenza into encinci loo nto, bantwana bahle bakaThixo, kodwa umntu kudala emmokamokana nale nto ixesha lide. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizofundisa into yokuba kuyanyanzeleka bazalwane abantu esihamba nabo endleleni sibabone xa kuguquka ubuso, Awu Nkosi. ngoba ububi bobuso bazalwane ayibobubi bobuso kuphela, bububi obusuka ngaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko wena xa uzawuthi into uyibone into yokuba ijika ubuso bomntu, uyithathe uyenza into encinci, uyambulala umntu ngaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, akekho umntu ke mfo kaMnguni ofa kakhulu njengomntu obulawa ngumntu ebecinga into yokuba uyamkhokela. Bantwana bahle bakaThixo, belimthembile umfundisi into yokuba ndakusondela kuye angayisombulula ingxaki yam, bendimthembile umama okanye isihlobo sam, bendisithembile into yokuba ndakuyiphalaza embeleni yam ngumntu endinohlala naye edakeni, asincokole le nto yam ithi gqithe, kodwa wawuyenza ncinci into, umntu athethe ixesha into yoba makayikhuphe. Loo nto ibangela umntu avala umlomo kujika ubuso. Bantwana bahle bakaThixo, kuthi umntu wayemhle ngaphambili, kunjalo nje uncumo lwakhe sasulwazi, kodwa ngoku asisamazi, ingangathi ngumntu okhohlakeleyo, kanti wathi ngemini ethile ezama ukuchaza into engaphakathi wayenza into encinci wena. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko sizokufundiswa namhlanje into yokuba abantu esihamba kunye nabo, bantwana bahle bakaThixo, bakusondela besiza bechaza ingxaki yabo. Kuyanyanzeleka bazalwane, nokuba mhlawumbi ayizukuhlala kakuhle kuthi sisondele sithi sikunika indlebe, yintoni ingxaki, ndinganceda njani, okanye olu hambo lwakho luzawuthatha ixesha elingakanani, mhlawumbi uzawubuya nini na. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba ubudlelwane budinga into yokuba wena xa usengxakini akuncede, yena xa isengxakini nawe umncede, okanye ube nayo indlela ommamela ngayo. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje mhlawumbi sizokufunda ngobudlelwane nokubaluleka kokubona umntu xa isengxakini, ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
uNehemiya bawo Ewe bawo. wayenomsebenzi mhlambi esinothi odecent. Ewe Nkosi yami. uNehemiya wayephila kamnandi. Awu Nkosi yami. uNehemiya akakhulelanga kule ndawo. Che Ewe Nkosi yami. nenjonga ezwileyo. Nkosi yami. So uNehemiya usecaleni kokumkani. uNehemiya uthenjiwe ngukumkani. Nkosi yami. uNehemiya yathandwa Kukumkani. ngukumkani. Utheni ndiza kuzikhathaza Bawo. okanye utheni eza kuzikhathaza ngento mhlambi xa sinokuthi thina ayidibenanga nayo. Ewe bawo. Nawe unesizathu uthi zange ndikhuliswe Ewe bawo. sasa siduko. Andibazi nokubazi ebusweni. Babendiphethe kabuhlungu. Ndabaleka ndazapha ngoku ndinezinto zam. Yonke into indihambela kakuhle. Ewe bawo. Unazi izizathu. Kodwa ngawukhe ucingele abantu abaza emveni kwakho. Awu Nkosi yami. Ngawukhe ucingele abantwana babantwana bakho. Ewe bawo. Ngawukhe ucingele abantwana bakho. Nkosi yami. Lo mzalwane yena ubomi bakhe umhlawumbi bumnandi. Ewe bawo. Ubomi bakhe buthi makangakhathaleli into eyenzeka eYerusalema. Bantwana bahle bedinga ngoba uphila kamnandi apha. Utya bantwana bahle bedinga ukutya kakumkani. Ewe Nkosi yami. Iwayini nokumkani. Uhlala bantwana bahle bedinga nokumkani. Ewe bawo. Ukumkani uziva ngale ndoda. Bantwana bahle bedinga kodwa le ndoda yazikhathaza ngento engengathi ayidibenanga naye. Ewe Nkosi yami. Bedinga kodwa lo mntu bana bashibedinga ejonge inkcubeko namagugu bana bashibedinga ezakufa bana bashibedinga ngoba bana bashibedinga umnombo kaNehemiya ulapha bana bashibedinga kana bana bashibedinga kusitsha bana bashibedinga usonzakela amangcwaba abantwana bakokwabo nabangcwaba bodade wabo bana bashibedinga ayikho bana bashibedinga okanye ayikho into aza kuyibalisa bana bashibedinga ayixelele bana bashibedinga abantwana abantwana bakhe nesizukulwana esizayo bana bashibedinga into nizama ukuyithetha bana bashibedinga nokuba bana bashibedinga into okanye usenengqumbo engakanani na likhona ixesha okanye ngawukuthatha umzuzu ucingele aba bazayo okanye bana bashibedinga aba bazayo emveni kwakho bana bashibedinga bazowukhula bengenayo i-direction bazowukhula bengayazi ukuthi basuka phi bana bashibedinga bayaphi bana bashibedinga ngoba bana bashibedinga amangcwaba ethu okanye amangcwaba ababawo bethu notamkhulu bethu umhlawumbi basixelela okanye basikhumbuza apho siyakhona bana bashibedinga soze sazi apho siyakhona soze sazi bana bashibedinga apho sifanele ukuthi siyakhona singazi imvelaphi yethu
umhlawumbi bantu bahle badinga kule ndawo ume kuyo ewe kungamnandi kuyo Kwamnandi bantu bahle ngoku. badinga kodwa ungenayo imvelaphi akukho mnandi kakhulu bantu bahle badinga umhlawumbi bangakujikela aba bantu bantu bahle badinga usava nabo kamnandi ungabi nayo indawo yokubalekela bantu bahle badinga ngoba ikhaya bantu bahle badinga sakubethwa sakwenzakala bantu bahle badinga ilizwe labo sijikela bantu bahle badinga kodwa siba nayo indawo yokuthi bekubalekela Bawo, abantu bakowenu ngabantu bakowenu. Nkosi yami Noba mhlawumbi ungaphumelela kangakanani kodwa abantu bakowenu ngabantu bakowenu. Akho amathuba apho abantwana baza kuqhwabela izandla wena. Bathi utata usebenzile okanye mama usebenzile wasibeka kule ndawo kodwa thina sisukaphi bantwana bahle bakaThixo ewe siyazibona izinto esinazo asigxeki nganto ngalonto kodwa sinomnqweno ukwazi into yokuba thina sisukaphi ngobani odabawo bethu ngobani omalume bethu bantwana bahle bakaThixo ngoba siyayiqonda into yokuba kuzawufika ithuba apho sizawuxakwaza izinto nibe ningekho nina sizawubalekela phi ngoba abantu bakowenu ngabantu bakowenu bantwana bahle bakaThixo fokamnguni sinengxaki nabantu abasihlalela ngapha eAmerica abamnyama bantwana bahle bakaThixo bathi umhla nezolo iMelika lelona lizwe lakhe lalihle ngaphambili kodwa bazawungena kwi-website ethi ancestry.com amane jonga into yokuba mna eAfrika ndandisuka kweli philizwe abomntu enezigidi zakhe zemali bantwana bahle bakaThixo ezibangela into yokuba angayidingi nokuyidinga ngokuba iAfrika le yaziwa ngokuhlupheka kodwa umntu uthi esendaweni ephezulu kufike engqondweni into yokuba usukaphi ngoba abantu bakowenu ngabantu bakowenu bantwana bahle mhlambi uNehemiya ubhuqwa yiloo nto bantwana bahle bakaThixo ndizawuthi ndihleli nokumkani abantwana bam bandibuze into yokuba ndisukaphi ndithi ndawukhomba kule ndawo ndisuka kuyo ibe ilinxuwa bade abantu bothuka into yokuba kutheni usisandla sikakumkani kodwa obawo bamkhulu bona awuzange wabakhathalela mhlawumbi uhlutshwa yiloo nto nathi ngomso sizawuhlutshwa yiloo nto bantwana bahle bakaThixo babuze into yokuba kutheni kowenu iligalo okanye iyipozi kodwa thina sihlala kwisithabathaba sendlu wawungavani na nabantu bakowenu bantwana bahle bakaThixo baba abantwana befuna ukubuyela ekhaya Bawo uthi uverse 3 Ndoyika ke kakhulu uyayazi lento inqwenelwa inhliziyo yakho ewe nkosi yami kwaye unazo nezinto eziyibhekhayo lento ewe nkosi yami nokuba i-experience yakho ewe bawo nokuba imfundo yakho nokuba imali yakho ewe bawo unayo lento uNehemiya yena wayekhatshwa ngumthandazo nokwazi amandla kaThixo kodwa into ebangela ukuthi singayiboni impendulo semile phambi kwethu ngoba sithi xa sithandaza sicinga bana zonke izinto siyazidivizeva sicinga bana zonke izinto kufanele ukuthi zize kuthi sibe nenhloko ezinkulu nangoku izinto sezilapha phambi kwethu singakwazi ukuzibona ngoba uloyiko ngamanye amathuba lenza ukuthi bana bahle badinga sikwazi ukuzibona bana bahle badinga sithi sasibekiwe phambi kokumkani ukubana basivulela indlela bana bahle badinga sithi bana hayi uThixo uthe bana bahle badinga singathi phela ngona phakathi Nkosi yami ngoba siyazi ukuthi amadolo onke oqubuda uThixo wethu silibala ukuthi nathi kufanele ukuthi siwathobela amagunya bana bahle badinga sicinga bana xa uThixo thethile bana bahle badinga ufuneka sinyathele
phezu kwenhloko zabantu, kufuneka sinyathele phezu kwamagunya abekiweyo, kufuneka sinyathele phezu kwamalungelo amanye abantu, silibale bantu abahle badinga sibe nenhliziyo eziphakamileyo. Kodwa lo mzalwane sekunjalo uThixo ezamile ukuyiphendula imithandazo yakhe, sibona ukuthobeka kulo mzalwane. Bantu abahle badinga sithi sesiphenduliwe kuThixo, sisuke singabi nenhliziyo ezithobekileyo, sisuke badinga impendulo esizinikwa nguThixo. Bantu bahle badinga sizigwagwise ibe ngathi sithabenze njalo. Bantu bahle badinga kodwa lo mzalwane uzithoba phambi kokumkani, phela ngomla phakathi Nkosi yami. bantu bahle badinga sizawutsho nathi. Bantu bahle badinga kwezinto esijongene nazo, phela ngona phakathi kumkani. Bantu bahle badinga emani uloyiko alithi umhlombi uligwalo, okanye uloyiko alithi ubana awuyifanelanga lento, kodwa liphawu lokubana uthobekile ngenhliziyo kwaye uyayazi ukuthi ufanele ukuthi amagunya ethotyelwe. Bawo, asiqala ubona ukutshintsha kobuso. Ewe ba. Bantwana bahle bakaThixo, wakhe uKhayini waqhusheka umzimba womninawa wakhe, wenza ingathi akekho uAbeli. Bantwana bahle bakaThixo, wabonwa uThixo into yokuba ubuso bujikile, yini na into yokuba ubuso bakho busangane. Bantwana bahle bakaThixo, wabebuzwa uphi umninawa wakho, baguquka ubuso. Umuntu wathi ndingumgcini womninawa wam, yini na. Bantwana bahle bakaThixo, akho amathuba apho kwakubonwa ubuso bakho, into yokuba ikhona into ekutyayo ngaphakathi, ixhomekeke kuwe ke mntu onenhliziyo okanye obulelekayo ngaphakathi. Kwakufika ithuba lokuba umuntu ayibone okanye uThixo ayibone inhliziyo yakho ebusweni bakho. Uxhomekeke kuwe into yokubuphendula kanjani. Ingaba uzawuwela kwicala lokulwa ube nguKhayini, okanye uza kuzithoba njengoNehemiya. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba ingangathi okuzithoba emveni kokuba umuntu ezidinile wabona into yokuba ikhona into ekukhathazayo, akubuze kulungile mfokamnguni into yokuba uzithobe, uyichaze lento into yokuba nantsi into endityayo, andiyazi mhlambi nokuba ndiyibeka kakuhle na, kodwa phila ngonaphakade kumkani. Iingxaki zam zingaphaya, ayizizo eziza lapha. Bantwana bahle bakaThixo, abantu bathi bakubuza mfokamnguni athi hayi kulungile, kube sonqena ukuqhubekisa lo mntu ophambi kwakhe, kanti loo nto kusenokwenzeka into yokuba kukumosha lo mntu, ngoba uyayibona ikhona ingxaki, udinga into yokuba umnike isidima esi asicelayo kuwe, ngoba ukunika umntu ingxaki yakho kukumnika isidima oko. Bantwana bahle bakaThixo, kukuthi lo mntu ukubuzayo umthembile into yokuba ingxaki yakho angakwazi ukumelana okanye angakwazi ukuncedisana nawe kuyo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kusenokwenzeka bazalwane, baninzi abantu abane bebuza into yokuba kutheni unje, umane wena ubuye umva usithi hayi kulungile. Umntu wothuke xa engaphindi akubuze, ngoba rhoqo ekubuza wena umane usithi hayi kulungile, abe bona into yokuba imeko yobuso bakho ayifani nakuqala. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa bazalwane, namhlanje mhlawumbi kunyanzelekile sizame into yokuba siyigobe lele meko bazalwane, ukwenzele kube khona uncedo. Bantwana bahle bakaThixo, lakufika uncedo bazalwane, akufika umntu ebuza, mhlawumbi kufika leli thuba lokuba siyithethe lento, uncedo lwethu mhlawumbi lulo olulubuzayo. Bantwana bahle bakaThixo, xa kukho abantu abakwazi ukubuza, kwabekelaphi kuThixo wethu osemazulwini osithanda ukogqitha. Bantwana bahle bakaThixo, owancama unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo, ukwenzele azofela bonke abakholwayo ukuze bangatshabalali. Bantwana bahle bakaThixo, aze kuwe azokubuza into yokuba kutheni kufike leli thuba lokuba sizithobe kuThixo, sithi Thixo ingxaki yam nantsi. Ungabe usithi Thixo ingxaki yam yaziwa nguwe, uyibeke uyichaze
uyichaze yonke le isezantsi entliziyweni, ngoba uThixo kufikelela ithixo lokuba ixesha lokuba akubonise into yokuba yena unguThixo okukhathalayo. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje sakuzibeka iingxaki zethu kuThixo, uza kusinceda uThixo. Lilizwi lenkosi eli eliviwe bubumnyama baleke. Makasikelele uThixo ilizwi, ukufundwa kwalo nokushunyelwa nguYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Sinikele bawo. Gweng. Siyacela wonke umuntu ongeka subscribe ubana uyayithanda inkqubo lena uyibukeleyo, sicela ucofe ulike. Ba umcofile ke subscribe, sicela ucofe i-notification button izokukhumbuza ukubana icawa yabantu abangacawiyo iyaqala kufuneka iqalile. Nakundawo ke kuzo zonke ohamba kuzo bazalwane, siyacela ukuthi wenze inkonzo yomlomo, uchaza ubana icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba rhoqo ngecawe apha ku-YouTube. Kube ikhapha lomzalwane wakabonani. Ewe bawo. Ungakhangaye ke enkomfini. Umzalwane wenkomfa. Umzalwane wenkomfa. Ngokuthina besilungiselela inkomfa, ebelungiselela ke yena ke elihlelo litsha. New direction bawo. New direction. Gweng. Njengoba besike satsho bazalwane into yokuba sithatha a new direction. Abantu bangakhange babekwe uxolweni bazalwane, uxolweni. Mhlawumbi ke sawunibeka ngenye indlela. Emthandazweni ba. Ewe bawo. Kwindumiso zengingqi. Awu. Sikwindumiso zengingqi bawo. Ithi ke le yokuqala yanamhlanje. UnguThixo wabazali bethu. Umphenduli wemithandazo
eyaphuma singekazalwa thina. Xa besohluleka sithi basiphosa kuwe kuba besazi sisisipho esisuka kuwe. Iminqweno yabo yaphela sebethandazela ukuba kulungelwe thina. UnguThixo wabazali bethu. Xa sibuya ukuphuma kwelanga, uAmen kungona ubizwayo. Sikhuselwa yimithandazo esiphuma endlini singayifuni. Usikhusele sekunjalo ngoba wena awunguThixo kuthi, unguThixo kubazali bethu. Sakufumana imisebenzi, abazali bonwaba ukodlula thina kuba besazi ubude bexesha lemithandazo yabo. Kuba bezazi ubunzulu benxeba lokubona umntwana wabo esifa indlala. Uncumo lwenziwa kukubona uThixo ongamshiyiyo umntu. Mhlawumbi thina njengabantwana asikakuqondi. Sibona esifuna ukubona, singaziboni intsikelelo osinike singazicelanga. Ngenxa yoko sicela ungayeki ukuphendula imithandazo yabazali bethu. Uyiphendula ngathi. Thina sixoliswa kukubona uncumo emzalini ngoba siyaziva iinyembezi zabo nangona bengasixeleli. Ngako oko qhubeka ube nguThixo kubazali bethu, uze ube nguThixo wethu nathi ngenxa yabantwana bethu. Sisathandaza sivule amehlo. Ezi zindumiso zengingqi, kodwa yona le yicawa yabantu abangacawiyo. Masivala inkonzo bawo. Alaba ufefele Nkosi yethu, uthando nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwabantu bonke. Idubu inkosi izolanda ibandla layo. Bonke abakholwayo bathi amen. Amen. Amen, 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 amen. Ukuba kanguye ecaweni, le cawa besiyenzele wena. Ukuba ubuyile ecaweni, le cawa siyenzele kwa wena. Leyicawa yabantu abangacawiyo. Sibulela kumntu wonke osibukeleyo kwade kwaleli xesha, sibulele kumntu wonke osimameleyo kwade kwaleli xesha. Thixo anisikelele bazalwane. Side siphinde sibonane kwicawa elandelayo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Bhabhayini engingqini. Babayi engingqini. Enkosi. Papa yini, Papa yini.